好，繼續第15條。咁咧呢一個咧，而家係講緊一個 longitudinal wave 嚟嘅，一個橫波，但係 translate 咗做一個 displacement distance graph 啦。咁咧佢就話 along 你個 displacement along 你個 direction of wave propagation is taken to be positive，即係簡單嚟講咧，而家向右 right side 係等於 positive。咁好啦，咁我哋咧就嚟判斷下中間嗰啲點先啦。中間嗰啲點咧就一定係 rarefaction 或者係 compression 嗰啲嚟嘅。咁我哋就睇下 P、Q、R 分別係代表啲咩啦。嗱，咁 P 一點咧，咁我哋咧就幻想下前一刻嘅時候，佢係喺 positive 嘅位嘅。頭先講咗啦，positive 嘅話咧係即係向緊右行嘅，咁即係呢個係 right。咁喺下面係負數，所以呢個係向緊左邊行。咁我哋咧就幻想下啦，當你有前面嗰粒嘢向右頂住，喺你後面嗰粒向左頂住，咁呢個咪一個好明顯嘅 compression 啦，呢個 compression point 嚟嘅咯。好啊，咁 Q 咧，我哋用翻同樣嘅 idea 去想像咗佢，佢前一刻係向左，因為負數；後一刻佢係正數，即係 which is 向右嘅。咁我哋又可以幻想下啦，當你前一粒係向左，後一粒係向右，即係兩邊拉開緊，所以呢個係一個 rarefaction 嚟嘅。Q 係一個 rarefaction。咁 R 呢一點係咩嚟嘅咧？R 呢一點其實係對應緊下面呢度，呢個係 maximum speed 嚟嘅。sorry，呢個係一個momentary arrest，momentary arrest 嘅 point 嚟嘅，呢一個係啦，所有頂點呢啲全部都係叫做 momentary arrest 嚟嘅。好啦，咁跟住咧，我哋已經解釋好所有特別點嘅嘢啦。咁咧就睇下啲 choice。咁 particle P 係 momentary arrest，咁頭先講咗啦，佢係一個 rarefaction。sorry，佢係一個 compression。咁所以咧呢個唔啱啦。compression 喺中間點喺 equilibrium point 嘅全部都係 max speed at equilibrium point。咁 rarefaction 佢係 Q 頭先講咗係啦。咁 R 係咪 compression 咧？唔係，佢係 momentary arrest 嚟嘅。頭先講咗啦。跟住咧 particle R 係 moving with greater speed， 頭先都講咗啦，佢唔係，佢係 arrest，momentary arrest，所以答案 boy。